Helo, non ydw i. Dwi yn fy mhedwaredd flwyddyn yn astudio'r cwrs BDS yng Nghaerdydd a dwi'n wreiddiol Ogledd Cymru o Abergele. Fel myfyriwr yng Nghaerdydd, mae yna llawer o gyfleoedd i siarad a ddefnyddio'r Gymraeg. Mae gennym ni Gymdeithas Cymraeg, y Gymgym, lle maen nhw yn cael social bob pythefnos. Mae gennym nhw hefyd tîm rygbi, pêl-droed a pêl-rwyd. A mae yna hefyd cor aelwyd y waith ddefal, lle da ni'n ymarfer pob wythnos ac yn cael bach o hwyl. Mae bendant yn fantais gallu siarad Cymraeg yma yng Nghaerdydd. Pe bai claf yn dod i fewn, dwi'n meddwl bod o'n rili neis fyswn ni gallu cynnig triniaeth trwy cyfrwng y Cymraeg i'r cleifion hynny a jyst wneud y profiad nhw gymaint gwell. Mae hefyd yn bosib byw efo pobl yn blwyddyn 1 sydd hefyd yn siarad ac yn gallu'r Gymraeg. Mi nes i fyw yn Senghennydd, ond dwi hefyd yn meddwl bod yna le yn Talabont lle ydych chi'n gallu byw hefyd. A nes i rili mwynhau hynna, jyst gallu siarad Cymraeg a wneud yn siŵr bod fi dal yn defnyddio'r iaith fel bod fi'n yn colli fo. Mae yna gymaint o mannau a digwyddiadau yng Nghaerdydd i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae yna cwbl bach sydd yn bob nos. Mae tafwyl yn digwydd bob blwyddyn yn y parc. A blwyddyn yma, mi nathon ni hefyd gael yr Eisteddfod yn Pontypridd sydd ddim yn bell o gwbl, so lot o digwyddiadau yn mynd ymlaen yma. Os ydych chi'n meddwl am ddod i Gaerdydd, swn i'n dweud yn bendant cerwch amdani. Oedd o rili neis gael gwneud interview fi trwy gyfrwng y Gymraeg a mae jyst gallu siarad Cymraeg yn ei gymaint o wahaniaeth i fi.